Nelitum aphan nangkangnek choi. Neli batai si, neli thanbomlo, batai si ha Hamren gari pen suntuklo. Anke neliphan nangkangnek choi, ja ho Sixth Schedule kevang lelo. Alangli te kachelem si keti. Ilitum netum election chepehaipo kechoji pusi matha. Netum labang thang mathathe pinlo. Kechoji pu ta mathathelo. Lapen ke netum aphan nangparchu nang pu ta mathathe pinlo. Ahok nang. J.I. Kathar pehai nangma, J.I. Kathar perengver nangma puke, ne keson ningjeji puke, ne mang ne mung do ne heman mele. Ako nephan, jonghe ne nephan perengver nang pu nanglitum pu seta bang arnam kroikre ke jonghe pu yo. Lapu le yo. Seta lake itum ning kehang le he, pu achon ananlo. Ning kehanglo, rengver asonte pulo. Neli kalilo nanglitum anta rengver asonte lake, kadokave ta ning arongpo. Sixth Schedule ke lasi, ajahak atum pulo, ilitum keche atum nangkethan. Dei, nangtum aphan special a-power, mane asale ajakong nangkepi ke lake chokche. Halatum ta constitution pensi ako kipuchu. Article 19, 14 along pulo. Article 14 pen 19 along pulo. India amonit ke ninghok le dam seta, damlong, lapen cholong, kam ta klemlong, sakori ta klemlong, longle ta cherailong, mane hadak ketok ke. Pulo, hala dak ke pu. Article 2, article, ladak sa, labangso a-constitution, labangso India constitution, angdengpi 14, 19 along. Ketok do, 16 along adat do. Seta ladak along prek ako ketok thu do he seta. Ladak ketok do thu, do thu 16 along arpong. Lahei, dak kipu lapu helo, ahok lo, India amonit ke ninghok ta damlong, kheti ta klemlong, sakori ta klemlong, dukan ta dolong pulo, seta tribal area ke longle pu dak ako ketok duduk. Kalima kalang. Serson Teron do ya di lo amonit. Ako kopi apotsi lake pu. Ajahak atum pulo non amat ta nangtum aphan asale ajakong kepi aron ave. Pi apotlo nangtum? Nangtum kopine special amonit ma? Netum ke nangne ma? Pusi halatum ke pupu keche atum, Bongali Bihari atum. Seta government atum hala India adet kekim ahut, labangso India adet kekimji aphan aron kaselam ahut, la aron constitution kaselam ahut, constitution lapu ke, constitution pu ke lake det kekim aron, lake netum kaita ningjever. Labangso aron kaselam ahut theklonglo, labangso a-constitution ateng pen le inglong arat atum aphan anta klem nangji pu pulote ilitum abangke undundelo.